Матӧ 1500 километра лёк туй, Урал гӧраяс вуджӧм да Войвыв Ледовитӧй океан берегті сьӧкыда мунӧм. Россияса Арктикаын пансис аслыспӧлӧс научнӧй экспедиция. Нуӧдӧны сійӧс «Безопасная Арктика 2023» ыджыд велӧдчӧм подулын. Мездысьяс видлӧны уджын выль техника, эмбур, снаряжение. Туйыс мунас тшӧтш и Комиті, висьталас Павел Королёв. Тӧдмасьӧй, тайӧ Петрович, но сёрниыс абу мужичӧй, а бӧрас сулалысь вездеход йылысь. Сійӧс дзик Арктикалы быттьӧ вӧчлӧмаӧсь. Машина бура венӧ лёк туйяс, вермӧ кывтны да оз пов кӧдзыдысь. Данная техника предназначена для поиска потерявшихся людей. Тайӧ техникаӧс позьӧ вӧдитчыны вошӧм йӧзӧс корсигӧн. Позьӧ ветлыны вӧр, нюр да джуджыд лым пийті. Пытшкас эм колана оборудование. Та вӧсна мездысьяслы тайӧ техникаыс ёна лӧсялӧ. И татшӧм аслыспӧлӧс нима техникаыс тані тырмымӧн. Шуам, со «Русак» нима вездеход-амфибия. Но кӧчкӧд сійӧс ӧдвакӧ артмас ӧткодявны. Машинаӧн позьӧ вӧдитчыны 60 градуса кӧдзыд дырйи, а ӧддзӧдчӧ сійӧ 75 километраӧдз. Машина может перевозить до 3 тонн груза. Машина вермӧ нуны 3 тонна груз, пытшкас тӧрӧ 16 морт, вермӧ кывтны ва кузя. Та дырйи ӧдыс 6–7 километра. Ставнас Усинскӧ воис 20 сикас техника да 70 специалист. На лыдын кусӧдчысь да мездысь, техника вӧчысь компания петкӧдлысь да учёнӧйяс. Воисны и лунвывса мездысьяс, кодъяс медводдзаысь паныдасясны Арктикакӧд. Я вообще не раздумывая согласился. Кор меным вӧзйисны пырӧдчыны тайӧ экспедицияас, ме сійӧ жӧ здукас сеті ассьым сӧглас. Ӧд тайӧ зэв ыджыд опыт да позянлун видлыны ассьым вынъяс Арктикаын. Та дырйи позяс мукӧд мездысьяс вылӧ видзӧдлыны да петкӧдлыны ассьым кужӧмсям. МЧС медводдзаысь 10 воӧн котыртӧ татшӧм ыджыд экспедиция. 12 лунӧн котыр мунас Коми Республика, Ненеч да Ямал-Ненеч кытшъясті, тшӧтш и войвыв саридзъяс дорті. Та дырйи лӧсьӧдласны лагерь, донъяласны оборудование, а самолётсянь чечыштасны мездысь парашютистъяс. Россияын вӧчӧм оборудованиеысь ӧтдор Арктикаын видлаласны и Комиын вурӧм плаж да гамаши, мый дасьтӧны Сыктывкарын. Первое, что мы будем испытывать ежеминутно. Медводз ми кутам донъявны техника, мыйӧн важӧн нин вӧдитчӧ МЧС. Тшӧтш лоасны машинаяс, мый неважӧн на чукӧртісны. Кутам видзӧдны, кутшӧм бурджыка венӧ лёк туй, кытчӧ унджык тӧрӧ груз. Таысь ӧтдор донъялам кӧлуй, мый неважӧн на вурисны мездысьяслы. Нӧшта босьтім зэв уна эмбур, мыйӧн кутам вӧдитчыны Арктикаын. Котыр воӧдчис нин Нарьян-Марӧ, кӧні пансис экспедицияыс, а финишыс мездысьяслӧн лоас апрель 7-ӧд лунӧ Салехардын. Павел Королёв, «Юрган» телеканал.